Ми тань лопата кутӥськомы и соосты ваньзэ кораськомы. Пыжызэ глубоко-глубоко карыса. Тани мон табере тӥлед возьмато, тань кыӵе со модосэз ыльыз. Тушмонлы гуртэ пырыны ум сётэ, тазьы вера борщевик сярысь Бачкей гуртысь Людмила Корепанова. Арлы быдэ гуртоос колыс гумен нюръясько. Нырысь борщевик вылэ сылал пазязы, кидыссэ бичазы, ӧз юртты. Табере кораса но турнаса нюръясько. Перчатки понӥськом, кышет, маска обязательно, сапег, кин басьтэ кусо, кин басьтэ лопата, и мынӥськом сое кораны. Дружно кораськом. Сое ми кораськом, сяськаез медам на лу шуса, а то семенаез луиз ке, со дальше и дальше деревняе кошкоз. Кышкыт будоз. Со ведь пырак мыноз. Сэре со бакчаосы но мыноз. Сэре пиналъёс но со турынэз могут кутылыны, аллергия но луоз пиналъёслы, висён но всякой луоз. Нош аля та будоз ӝог. Гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство таӵе лыдпусъёсты шараяз. Одӥг будос, пе, тямыс сюрсозь кидыс сётэ. Уданы луонлыксэ борщевик кидыс 12 ар ӵоже уг ышты. Соин Бакчей гуртысь калык вить ар ӵоже та будослы но кидысэзлы аляны уг сёты. Туннэ ужам ужзы адӟиське ни, верало соос. Будос шӧдскымон кулэсмиз. Страдания, наше терпение, наш труд всё ж таки уже природа оценила. Вот. Но мы всё равно каждый год ходим, косим. Сейчас вот мы здесь первый раз в этом году. Через месяц мы проверим эту поляну. Если будет снова, ну, наростыши, значит, снова мы организуем экодесант и скосим. Борщевикен нюръяськон та дыре гурт кивалтӥсьёс вылын. Озьы ик гурт предприятиос но та уже пырисько. Гумыез быдтыны хими суретъёс пазяло. Ну, конечно, сегодня средства химизации туж зол мушъёслы, конечно, со мешатьтэ. Но туннэ первоочередной пуктоно ини приоритеты на территории, вот, допустим, глава поселенилы предупредить кароно, вот туэ милям по плану тӥни та нюкез химизация луоз. Мушъёсты давайте эскеромы, вот, со выллем. Быдэстэм ужзыя Эгра ёрос борщевикен нюръяськонъя азьветлӥсьёс пӧлын. Татын ог 50 гектар вылын колыс гумы будэ, верало администрациын. Бачкей гуртысь экодесантлэн ужезлэсь пайдалыксэ адӟыса, мукет гуртъёс но будос тушмонэн нюръяськыны пото. Борис Петров, Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».